Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Sally Francisco Seller and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang ordinasyun, di Reverend Father Aljim Tuason, Reverend Father Marvin Dizon. Safe travel, Carmelita Roque and family, Janel Manalang. Special intention, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, at Gemma Lumba. Villamor Erisalina Tolentino and family, Ditz Anita David and family, Norma Fajardo, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang, Father Fernando David. Para king malalagwang kapaldanan da ri Belia Trinidad, Joy Manalo, Rosel Montemayor, Monica de Leon, Virginia Sumawang, Leonor Salazar, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Charito Obsequio, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Decliner Bayani, Rolly Bayot, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Father Rolando Lopez, Father Pablo Sahagun. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Dolores, Val, Pedro, Africa, Domingo, Rita, Angelina, Rolando Senior, Pablo, Flordelisa, Romeo, Antonio, Miguel, Rafael, Teresita, Florencia, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Matipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, ganakan tala at pagkalungkutan ring kekatang kasalanan at manigap pu king pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at Prinsipe ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, malugud me sana ingatan kapilan man ing pamilya mu, ban king pamanalig nang bukud king mal a grasya mu, mipasiknangan ampon mipanwalu kami lalam ning kalingapan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginung Dios, E mayap ing magdili-dili ya ing lalaki. Lalang kung akayabe na. Inya ibat king gabun, ing Ginung Dios miyubug yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayup. Dela na la king lalaki, ban akit na nung nanu ing yaus na kareti. Ing lagyung binye na king balang metung kareti, ya ing meging lagyu na. Dininan na lang lagyu ning lalaki ring sablang animal at ding ayup. Dapot metung man kareti, alang meging karapat-dapat a kayabe na. Inya pepatudturan neng manyaman ning Ginung Dios ing tau, at kabang matudtud ya, kinua ne ing metung karing tagyang na, at sera ne laman ing lugal a pibatan na. Kanita gewa neng babai ning Ginung Dios ing tagyang a kinua na king lalaki. Dela ne king lalaki, at ngana king lalaki, Ngeni mika kauri ku mu rin. Iti kabud ing butul ning kakung butul at laman ning kanakung laman. Mayaus yang babai, uling ibat ya king lalaki. Iti ing sangkan nung bakit ing lalaki lakwan ne i tata na at ima na, ban makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung na la mu. Lubas ya ing lalaki at ing asawa na, dapot e ra pikarine iti. Ing amanu ning Ginu. Nuan la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga na ning kapagalan mu. Maging masaya ka at minawa ka bie. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginu, Espiritu la at bie, atilu keka ring amanu ning bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Marcos. I Jesus minta ya king sakup ning siudad ning Tiro, minta ya king metung a bale at e na buring mabalu ing atyu karin. Dapot e ya mekasalikut malambat. Ing metung a indung makianak a babaing makiespiritung marok, abalita na king atyu karin i Jesus. Iting indu minta yang agad kang Jesus at siniklod ya king arapan na. Metung yang dayuan, tubu ya karin Fenicia, Siria. Pekisabi nang mayap kang Jesus ing palwala ne sa ing espiritung marok king anak na. Dapot pekibat nang Jesus keya, "Mumuna tala pa mung pakanan ding anak, e matulid ing kuanan ing pamangan ding anak at yugse kareng asu." "Tutu pin pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu lalam ning lamesa, makapangan la king mugmug a ayugse ring anak." Uli nita, sinabi nang Jesus keya, "King uli ning pekibat mu, muli ka, at ing espiritung marok meko ne king anak mu." Ing babai minuli ne, disnan neng makakera ing anak na, at ing espiritung marok ala ne pin keya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyo, ing mumunang datang na ning Ginu tamung Jesucristo, apin itang balamu naman intimidating ya. Intimidate ne ining babaing iti, uling kagad nang sinabi, e kailangan ing pakanan o yugse ing pamangan da reng anak kareng asu, nune pakanan la pa mu dapat ring anak. Pero lawan yu, nanu ing meging pakibat na ning babai, megpa-intimidate ya ba? Ali ya. E ya megpa-intimidate, nune nanung gewa na, mas lalu nang pegpursigian, at e na mu pegpursigian, buu king lub na ing buri na, kumayap ya ing anak na. Actually, ing datang na pu ning Ginu tang Jesucristo, apin ing sinubukan ne. Sinubukan ne nung anggang nukarin ing kayang buri, sinubukan ne nung makananu kalinis ing kayang intensyun, sinubukan ne nung anggang nukarin ing kayang mismung kapagnasan. At king pamanyukad na ning Ginu tang Jesucristo, nanung meyakit? Meyakit nung makananu ya kabusilak ing kayang mismung pilubluban. Kaluguran kung kapatad, tanggapan tamu man ampo pang ali, minsan itamu rin dumalan ta king makanyan a pagsubuk. Potang atin tamung anyawaran king Ginu, potang lumapit tamu kaya, siguradu mu masubuk tamu. At bakit subukan na katamu ning Apung Ginu? Ali uling buri na katang magkasakit? Ali uling buri na katamung o e na katamu buring pakibatan? Nune subukan na katamu ning Apung Ginu, bang kanita lumual king kekatamung pilubluban ing kapuru-puruan na ning kekatang pangatau, ing kapuru-puruan da ring kekatang motibasyun, at ring kapuru-puruan da ring kekatamung pamalak king kekatamung pamibie-bie. Uling nung lawan ta pu, pota naman pung manyawad tamu king Apung Ginu, king palage yu, kagad-agad, puru la. Potang mangadi kayu, potang mangadi tamu, king palage yu pu ba, potang lalapit tamu kagad king Apung Ginu, purung-puru? Of course, ali ya. Atin tamung kanya-kanyang miyayaliwang motivation at the back of our mind. Bisa tamung makanini, uling buri tamu kumamkam tang makanyan a marakal a pera. Bisa tamung upaya, bang kanita makapanabusu tamung aliwang tau. Bisa tamung makanini, uling buri tamu apangandirian tala o mangandiria la kekatamu ring aliwang tau. Apagmatasan tala ring kasiping tang bale. Ali ba? Kaya pin ing papakit na kekatamu ning Apung Ginu. Subukan ing kekatamung kapagnasan. Subukan ing kekatamung pilubluban. Anggang lunto ing tutu, at e mu lunto ing tutu, nune apakit tamu king kekatamung sarili the sincerity within. The sincerity within. Itang kekatamung kapagnasan a buring maging mayap, at ing kapagnasan tamung maging mayap para kareng e gana-gana. Kaluguran kung kapatad, sana ining panugali na niting babaing dayuan yang kekatamung panikwanan kaniting aldong iti. Yes, we may be tested, pero ninung masambut? Ing taung susuku. Yes, we may be tested by God. Uling posible e man puru ing kekatang intensyun, pero tandanan yu, ing masambut apin ya ing susuku. Inya sana, e yu sukuan ing anyawaran yu king Apung Ginu. E yu sukuan ing kekayung mismung lalapit king Apung Ginu. Anggang mipalto ampo pang mipalinisan ampong misalakan itang nanumang bage-bage na e pamayap kareng kekatamung anyawaran. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para king kabilugan a Santa Iglesia, kapilan man sana e ya miyungyung king pamanyamba king modernong teknolohiya, bayung pamamaralan, king pibandian at king upaya, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding gubyernu, e ra sa kakalingwan king ing karelang upaya, binye ning Dios para king ikasulung ding karelang sasakupan, at e bang tarian do ring maling kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing alepnan ning alak, ning droga, ning bisyu, at mangarok a kararaptanan, mikatetagan la sanang lumapit king Ginu at manyawad lunas king masisira rang paintungulan, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang makatipun ngeni keti, ing matibe kapanaligan king Ginu, parati sanang manatili kekatamu, ban kapilan man, e ta milako kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, pakaluluan me ing kekang balayan, at ipagkalub mu sana ring keyang kayadwanan, agpang mu rin king kekang kaburian, ngeni't manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, a Ginu mi, reting ain a yampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kaynan mi. Pagkalub mu sana kekami king magsilbi la namang makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pagmasusyan ming mitmung lugud ing kamatayan na, papasyag mi king mabie kasalpantayanan ing pangasubli nang mebie, at paninayan mi kambe ning matibe kapanaligan ing panyatang nang mitmung ligaya king kawakasan ning panaun. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, paligayan da ka, alang tuknang ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandaan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O pamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape ampon metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekaming mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula, apakiabutan mi para karing sabla ing bunga ning pamangabus mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat.